pesta Natal di punguan ama dohot punguan ina di HKBP Sitarialang on. Sai anggiat ma tutu mangkorhon Natalta di borngin on, mardapatan dongan hita damai dan sukacita, angka las ni roha, songon subtema ni Natalta di borngin on, asa unang adong hita, asa lam tu sadana hita, i ma di na mangula manang na mangendehon pujipujianta hita, tarlumobi ma di punguan ama dohot punguan ina na adong di garejanta on. Songon sejarah saotik, boru-boru nami. On do beda sejarahna, adong Natal punguan ama dohot punguan ina. Dung mulai adong, terutama ma punguan ama, mulai adong garejanta on, jala on do beda ni marnatal punguan ama di hurianta on. Sai anggiat ma tutu lam tu kompakna hita, angka hita punguan ama tu joloan ni ari on, asa boi hita sada rohanta laho mamuji pasangaphon goar ni Tuhanta di hurianta on. Tarlumobi hita ni ama inang, support hamu hami di punguan ama on, asa lam tu sadana hami ro mamuji laho pasangaphon goar ni Tuhanta i, i ma marhitehite ende dohot pujipujian nami. Jadi sian hami parhalado, sahali nai mandok selamat Natal ma di hita saluhutna. Mauliate. Mauliate ma di parhalado hita, na pasahat hata parjolo. Na mangihut hata parjolo sian ruas ama, parjolo hami ma tu amang Elmaner, laho pasahathon hata parjolo sian ruas ama. Selamat Natal ma di hita saluhutna. Mauliate ma tongtong tu Tuhanta i, ala tongtong boi di hita. Hahipason boi hita sian las ni roha i, di na laho marnatal hita di on. Jadi, secara pribadi, sungguh mansai las do roha niba, alana on do tutu, songon hata ni sintua nangkin, on do tutu marnatal punguan ama ina di ruas tau. Jadi, molo di taon na depan, molo boi, anggiat ma sai ganda Tuhanta hita hahipason dohot las ni roha, asa boi hita muse di taon na ro, boi martamba-tamba silas ni rohanta. Molo tingki songon i hata sian ahu pribadi, sian punguan ama dohot ina, na boi manungkun kata-kata di acara on, mauliate ma di hita saluhutna. Terima. Selamat Natal ma di hita saluhutna. Rohangku be ingkon na rawa don na rohangku. Mansai sia rohangku mamereng di punguanta di borngin on. Ala memang apel-apel tu hurasa songon on. Punguan hita sude, apalagi di Kurama. Semangat ma hita laho marahon itu hita no. Jadi songon ahu mansai sia rohangku. Dison sude ama, ina pe tong dison. Jadi mudah-mudahan ma tu taon berikutna lam sada rohamuna, sada roha ni angka ina, hami pe tong do songon. Selamat hari Natal ma, pasahat hami sahali nai. Salam Natal, buat saudara sendiri, buat orang sendiri. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Nunga tubu di hita sada posoposo, dilehon tu hita sada anak, pampe tu abarana do sogot harajaon, jala bahenonna goarna, Sipartahi Halongangan, Ulubalang ni Debata Ama, Saleleng ni Lelengna, Raja ni Hadameon. Syalom ma di hita saluhutna. Selamat Natal ma di hita saluhutna. Damang dohot dainang na pungu dison, songon na hubege hami nangkaningan angka hata patujolo ni angka dongan, au pe, au sandiri tong do marpingkir songon i. Alana molo huhilala jala huingot, on dope hapatupa Natal ama ina di HKBP Sitarialam on. Jadi i sada kebanggaan do di hita i, amang inang, boi tapatupa i. Dilehon Tuhan di hita bisuk, boi i tarpatupa hita apala di bagasan borngin on. Jadi sai anggiat ma nian di Natal na tapatupa on, lam semangat ma hita, lam tubu ma tong di hita angka sada ni roha di na laho pahembanghon hurianta on. Damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, jamita di borngin on, i ma na hubuat sian tema ni Natalta saborngin on, na tarsurat di 1 Korint 1 ayat 10, songon on ma didok hatana. Alai huapoi ma hamu ale angka dongan, mangasahon goar ni Tuhanta Jesus Kristus, asa sahata hamu saluhutna. Unang ma adong parbolatan di hamu. Hot ma hamu binahen ni sada ni roha dohot sada ni pingkiran. I ma sahatna. Damang dohot dainang, sian turpuk on boi ma tasimpulhon na gabe tema ni Natal di bagasan tingki on, i ma taringot tu sada ni roha. Sada ni roha. Di bagasan parngoluonta, jotjot do ra tabege hata on, molo di bahasa Indonesia didok, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Lapatanna disi, amang inang, sabalgabalga ni karejo, sabalgabalga ni tugas, manang sabalgabalga ni tanggung jawab na dipasahat tu hita, molo taulahon dohot sada ni roha, dohot kerjasama, boi ma tapatupa dohot denggan, jala hatop sae, jala uli di ujungna. Alai, sagelleng-gelleng ni ulaon, manang sagelleng-gelleng ni karejo, manang sagelleng-gelleng ni tanggung jawab, Tuhanta, manang molo berbeda do, manang maralo do pendapatta, ndang boi tarpatupa hita i. Amen. Saleleng ma pargabungan tole endehon. Daga, daga, tung na ribur ma garejanta on di borngin on ate. Hubereng tu siamun hambirang, sude na ro marlas ni roha. Gabagaba pe mansai uli huida. Dibahen marrendarenda dohot pitapita sian ginjang sahat tu toru. Tole angka maremare humaliang sat, las ni roha dia do na pinatuduhon ni na masa on ale dongan? Oh, anggo taringot di sungkunsungkunmu i, bege ma asa hupatorang tu ho, asa unang sai sungkunsungkun roham. Bege ma, na marpesta las ni roha do hita sude, marningot holong ni roha ni Debata tu portibi on. Pas ma i eda, borngin on ma marpungu do hita di bagas joro on. Jala sai somal do binege didok goarna Natal. Alai sipata sai sungkunsungkun do rohangku. Aha do sasintongna lapatan ni Natal i? Jala marhua do na nigoaranna na marnatal i? Ia patorang hamu jolo asa binoto hinantusanna. Olo tutu, ibana somal do didok, alai ndang apala tangkas dope niantusan. Na huantusi marnatal i ma pesta marlas ni roha marningot hatutubu ni Jesus Sipalua i. Toho do na didokmuna i. Ia Jesus na tubu i, i ma Debata na manompa saluhut, na ro tu portibi on gabe jolma, laho paluahon hita sian dosa. I do, tingkos do i tutu, ai ibana do na adong sian mula ni mulana, jala na hot ro di saleleng ni lelengna i. I do na manompa saluhut nasa na adong, dohot na manompa hita jolma. Gabe songon na lam so huantusi do sude angka na pinatorangmuna i. Didok hamu nangkin Natal i ma hatutubu ni Jesus gabe jolma. Alai didok hamu las ibana do sitompa jolma. Ai tung patorang hamu ma jolo muse asa tung tangkas niantusan. Ia do dalanna ibana sitompa jolma. Hape olo ibana gabe jolma. Songon on do inang. Ia Debata nunga adong hian andorang so ojak dope tano on. Jala ibana do na manompa langit, tano dohot nasa isina sudena. Nang na manompa jolma pe, songon na nidok ni dongan nangkin. I do, tingkos do i tutu, alai tutu marhasurungan do jolma i ditompa Debata sian angka na tinompana na asing. Ai bege hamu ma, ditompa Debata do jolma i marhite tanganna sandiri. Ditompa do jolma i tudos tu rupana. Diullushon ma hosa hangoluan tu bungbung ni idung ni jolma i, gabe martondi na mangolu ma jolma i. I do alana ia mate pe jolma, dagingna do gabe tano. Alai anggo tondina mulak do tu sitompana ibana. Mansai tingkos do na nidok dongan on. Ditompa Debata do jolma i tutu, andul sumurung sian angka na tinompana na asing. Dilehon do roha asa taboto na sala sipasidingonta jala taboto na denggan siulaonta. Dipatongkan Tuhan Debata do tu jolma i manang na di dia jadi dohot na so jadi siulaon ni nasida. Hape diulosi nasida do hata ni Tuhan i, i ma mambahen jolma i sirang sian Debata. Jala i ma na nigoarna dosa. Asa tumangkas i di hita tabege ma liturgi taringot tu panompaan ni Debata. Tabege ma duet Togihon Ahu Tuhan. Desa bohi na uli dohot angka bungabunga i. Ndang na boi pe ganggu au tahe, molo mau pillit dalanki. Alani togihon au nuan patuduhon dalan ni Tuhan, unang be Tabege ma liturgi na paduahon. Saluhut do ditompa Debata, langit, tano, laut dohot nasa isina. Ditompa do angka suansuanan, pahanpahanan, dung i jolma. Saluhutna i manjadi do marhite sian hapistaran dohot hagogoon ni Debata di bagasan huasona na badia i. Nuaeng tabege ma pangantusion na sintong taringot tu panompaon ni Debata. Mansai uli saluhut na tinompa ni Debata, angka dolok dohot gura, angka suansuanan na rumatarata, saluhutna i patuduhon hinauli ni panompaon ni Debata. Tung na so hadodoan do parbinotoanna. Boha do ulana i? Songon dia do dibahen Debata manompa nasa na adong i? Sian dia do bahan manang alat ni Debata laho manompa saluhutna i? Ia panompaon na pinatupa ni Debata songon on do i. Ndada marhitehite alat manang ulaula Debata manompa, ai ndada songon pande Debata manompa rasa na adong. Alai lobi sian i do, holan marhite hatana sambing do, molo didok Debata, jadi ma hona tiur, jadi do. Songon i do sude, sandok molo didok Debata, jadi ma na songon na nidokna i. I do tutu, tung halongangan do panompaon ni Debata. Ai ndang na sian na adong Debata manompa, alai sian na so adong do gabe adong. Ndang adong na so tarpatupa Debata. Angka dia ma na tinompana i? Di ari paopathon, ditompa Debata ma panondang ni hajangkajang ni langit asa disondangi tano on. Dipauli Debata ma dua panondang angka na bolon, panondang na bolon panguruan ni arian dohot panondang na metmet panguruan ni borngin ro di angka bintang. Di mula di mulana ditompa Debata ma langit dohot tano. Ditompa ma muse na tiur i. Digoar Debata ma na tiur i arian, jala dibahen Debata ma parsirangan ni na tiur sian na holom. Goar ni na holom i borngin. Di ari patoluhon ditompa Debata ma tano manang darat asa taria na mariang. Parpunguan ni aek digoari ma laut. Dipatubuhon tano i ma duhutduhut dohot suansuanan na marparbue tudos tu macamna. Di ari paduahon ditompa Debata ma hajangkajang di parsitongaan ni angka aek, bahen parsirangan ni aek tu aek. Di ari paonomhon ditompa Debata ma jolma tumiru rupana tudos tu pangalahona, baoa dohot boruboru nasida ditompa. Asa dirajai sandok tano on. Dung i diida Debata ma sude na tinompana i nunga denggan situtu. Lanjut ditompa Debata ma nasa na adong, didok di beli ma, maradia do ibana di ari papituhon. Songon i do lapatan ni i, ai naung maradia do Debata sahat tu nuaeng, manang ndang adong be ulaon ni Debata di na tinompana i. Ndang songon i lapatan ni i, bege hamu asa hupatorang. Dung sun ditompa Debata nasa na adong, maradia do ibana tutu sian nasa ulaon panompaon. Alai ndang maradia ibana sian ulaonna. Torus do Debata mangulahon angka na denggan na ringkot di ngolunta. Dipasupasu do hita saluhutna. Tapuji jala tapasangap ma Debata, na umparompa hita dohot na ringkot di hita, jala dipasingkop do marhite pasupasuna di ngolunta. Tarbege ma rongkopan solo sian Amang Sintua R. Tobing. Tarsongon dengke di aek na tio i, songon i do ngolu i di jolomi. So adong tartabuni hona sian Ho Tuhan. Bagas di rohangki, buni pingkiranki, tu Ho pe i sian dongan jolma i. Alai tung patar do i sude di adopanmi. Sude na langkatki, na ariariki, sai diihuthon Ho do sian surgo i. Mangkirim rohami, asa tongtong tinggil ahu di sudena hata nang patikmi. Ai umpana balga do diparadehon ia, molo sai tongtong Ho tau di hatami. Hasonangan do na gabe jambarhi. Nuaeng ma hita tu liturgi na patoluhon, hadadaku ni manisia tu dosa. Mansai sonang jala denggan do inganan ni jolma na parjolo i dibahen Debata di Porlak Eden i. Ndang adong na hurang. Singkop do sude diparade Debata di jolma na tinompana i. Nuaeng tabege ma mula ni dosa dohot pangonai tu jolma na parjolo i. Liturgi na patoluhon. Ndang tarbahen jolma mangaradoti dirina, gabe madabu ma jolma i tu bagasan dosa. Nunga susa be sude jolma hinorhon ni dosa. Marragam do hasusaan na adong di portibi on hinorhon ni dosa. Bisuk do ulok i laho mangelahela jolma i asa unang mangolu di bagasan Debata. Marragam cara dibahen ulok i tu jolma i asa mangalo hata ni Debata. Hisap ni jolma i do dipake sibolis i songon sinjata laho padabuhon jolma i tu bagasan dosa. Nang pe tung mansai godang naung dipasonggot Debata sude na denggan tu angka jolma manisia, ndang tagamon bohi ditudani angka jolma i tu hata ni Debata. Madabu do nasida tu bagasan dosa, on ma mula ni dosa. Alai ulok do na bisuk sian na manggulmit di ladang, angka na didalihon ni Debata Jahowa, jadi didok ma mandok boruboru i, ah, tahe, tongon do nidok Debata, na so jadi panganonmuna sian saluhut angka na di porlak on. Dung i ninna boruboru i ma mandok ulok i, jadi do panganonnami sian parbue ni hau angka na di porlak on. Alai anggo sian parbue ni hau na di tonga ni porlak i, didok Debata do, Unang pangan hamu sian i, jala unang jama hamu, asa unang mate hamu. Dung i ninna ulok i ma mandok boruboru i: Ndang da tutu hamu mate. Ai diboto Debata do, sadari dipangan hamu sian i, tonggor ma matamuna, gabe doshon Debata ma hamu, boto na denggan dohot na roa. Dung i sai dipanotnoti boruboru i ma parbue ni hau i dibahen denggan na panganon, jala pia matana marnida, jala tau manungkun roha tu hapistaran hau i. Jadi diputikkon sian parbuena i, jala dipangan, dilehon ma dohot tu sinondukna sian i gabe dipangan. Alai tarbahen angka tinompana i dope marsidalian muse, umbahen na maol jumpang hamubaon ni roha, asa ala di pardosaon i sahat ma jolma i tu hamatean. Alai leleng ndang boi jolma i mangarajai dirina, lam tu godangna ma uhumna ro, jala sahat tu hamatean. Dung i ninna Debata Jahowa ma tu ulok i: Ala dibahen ho songon i, gumodang ma toruphu tu ho sian tu nasa pahanpahanan dohot sian tu nasa na manggulmit di ladang. Butuhamna ma jumpangmu jala orduk panganonmu saleleng ni ngolum. Jala bahenonku ma parbadaanmu dohot boruboru i ro di pinomparmu tu pinomparna, ibana mangansakhon ulum gabe pargusonna tondi uluna. Jala didok ma tu si Adam: Ala ditangianghon ho soara ni jolma, gabe dipangan ho sian hau na nipatuphon i, mandok unang pangan sian i. Hona toruphu ma tano on ala ho, porsuk ma ahaponmu manganhon gogona saleleng ni ngolum. Partubuhononna ma huhut di ho angka duriduri dohot duhurduhur na marsuba, angka ingkau rata di ladang. Ladang i nama panganonmu. Ingkon hir hodokmu manganhon sipanganonmu, paima mulak ho gabe tano. Pambuatonmu hian ai tano do ho, jala tu tano do ho mulak sogot. Ai ndang adong imbar ni i, tung saluhut do nasida mardosa, jala ndang dapot pujian ni Debata nasida. Dibahen i songon na bongot dosa i tu portibi on, marhite sian sada halak, jala marhitehite dosa i ro hamatean. Songon i sahat hamatean i tu saluhut jolma, ala sude nasida mardosa. sian dosa. Lam dipatuduhon Debata do tu jolma i holong dohot asi ni rohana. Diparbagabaga do haroro ni Sipalua laho paluahon jolma i sian ihotihot ni sibolis i. Tabege ma liturgi na paopathon. Didok Debata do, ndang lomo rohangku mida hamatean ni parjahat. Mulak ma inang nasida mananda asa mangolu nasida. Debata parasi roha, hombar tarrimas, jala ndang dibaloshon angka dosanta i hombar tu pangalahonta. Na tolhas do tu hita uhum na sumurung i, dibaen holong ni roha di angka na porsea i. Ai ndada dilaluhon tu hita rimas i, sai lam dipatuduhon do tu hita denggan basana i. Ai songon hasundutan do sian Purba i, bolong dosa i sian hita dibahen Ibana. Ganup ari do hita mardosa, alai ganup ari do disesa Debata dosanta. Ndang hea totos rohani maniopi rimas i. Nang pe ingkon pinsangan hita dibahen dosanta i, ndang mapos ihut disi uhum na nidabuhonna. Tongtong ditatap Tuhan i hita, asi do rohana mida hita angka pardosa, laho paluahon hita luhutna do dosanta diporsan Ibana, asa unang saut mate hami dibahen dosa i, sai togu ma hami ale Tuhannami. Tutu do Ho ale Tuhan, sondang na sian Ho do hatiuron sian ginjang. Baen ma ture sondangi manang rohanami, asa sonang hami saluhut jolma pardosa on, laho manjalo haluaon na pinatupa ni Ho Tuhan. Tuhan Debata do raja na tumimbul i, Ibana do sigomgom ni hita jolma. Denggan ni basana i do na pangoluhon hita. Atik pe naung mardosa hita, ale Tuhan Debata, ale Tuhan Debatanami, jalo ma pujipujiannami tu Ho. Togoi ma hami saluhutna manisia na tinompa. On pe, Tuhanta i do na manumpahi hatana tu hita jolma pardosa, asa tatadingkon dosa i. Doshon hauma na dumenggan ma rohanta di jolona. Sai dilompokhon do tu hita hatana i, asa tangkal lam ture hita di ngolunta. Mansai godang situtu do angka dosa di pingkiranki, longang situtu do rohangku manimbangi bambas ni roha ni Tuhanki. Ia pangarasahonku, alani dipuji rohangkon ma Ho ale Tuhan, tung marribu hali do. Sasintongna ndang adong sibolon sian hita tu Debata. Ai pogos do hita di hagoluhan on. Alai ingkon mapogos ni roha ma hita di Ibana, ndang sidongonna hita sian Ibana. Na sahat do Ibana tu bagabaga na hamuk dilehonna tu hita. Songon pidong rajawali manjagai anakna i, songon i do dipabali Debata jea i sian hita jolma pardosa. Sai diiringiring do hita masuk tu harajaonna, nang anakna sasada diseahon laho paluahon hita sian nasa hadosaonta i. I do na pinabagabagahon Debata tu pamagohon angka dosanta. Ganup taringot hata borngin, ndang patut lupa hita di hagolamon na manghuphupi portibi on. Alai holom pe borngin, andul humolong dope portibi on na gok dosa i. Molo songon i do hape sai rarap dosa i, andigan do boi mulak tu Debata, alai unang